Ang mudaog way bunal. Kwarta lagi dapat. Ang mapilde mo'y bunalan. Sige. Oh my Sige. kulay! Dali. Makuha ng hasa sa inyong utok. Oh, sige. Sige. Ba mo loading or... Pagdali. Dali, di. Pagdali ba? Uy. Ay, pakaw mo sige. yung hilok pa dro. Dali, dali. Uptik Dali. ka. Sige. Sige. Ano lang yung bidira? Up. Down. Up, down lang. Sige, mong buhat. Ana ra, ana. Mag-sign ka. Ano, up ra, ana. Up, then down. May kog up, ana ra gid, up kita asuman. No, down, down. Sige. Sige. Kamot ha, kamot. Sige, ana danin kamot. Ay, kami magana. Oh, kana naman ako. Kamu gani. Sige. Yan na. Inat- Di, tapad mo dua. Tapad mo dua. Yan na. Oh, tapad mo. Sige. Anak na mo daan. Sige. Up. Up. Down. Up. Down. Up. Down. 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 Up. Down. Down, down. Lahi kayong utok sa bata. Parehas. Up. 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 Down. Up. Down. Up. Down. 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 Parehas sila doon.